Nyab xeeb txog ib tsoom mloog sawv daws. Ntawm no kuv yog Zwj Pheej Xeeb, tshaj peb Hmoob txoj moo zoo fij tuaj txog sawv daws. Kuv cia siab hais tias peb Hmoob Txhooj Lus Tsheej Xeeb nrov ncha txog qhov twg thaj chaw twg, ib tsoom mloog sawv daws yuav tau txais txoj kev nyab xeeb nkha sij txog qhov ntawd. Hnub no kuv yuav nyeem ib sob lus los ntawm phau ntawv Xeeb Keeb Txheej Teg Tshooj Lwj Mooj Kav rau sawv daws tau kawm thiab soj ntsuam mus ua ke. Tshooj Lwj hais ib txwm paj lug tseg tias Hmoob yuav txawj plhis, Hmoob mam li zoo. Kws laj tim thawj Txiaj Kuam Vaj tau hais tias Tshooj Lwj yog ib tug neeg kheev hais paj lug li ntau, yog leej twg txhais tsis raug kuj tsis to taub lub tseem ntsiab. Xws li txwm paj lug hais los no, puas muaj ib leej neeg twg txawj plhis ib zaug li? Ntiaj teb neeg yeej tsis muaj ib leeg twg txawj plhis, tsuas yog pom kab thiab nab thiaj li txawj plhis tawv dua tshiab xwb. Txwm paj lug hais los saum toj no txhais li cas? Hmoob Vooj Vuab Rooj Ncauj Lus Tsheej Xeeb tau muab txwm paj lug saum toj no tshab txhais kom meej xeeb pem xwv rau ib tsoom nyeem sawv daws nrog paub kom meej thiab soj ntsuam mus ua ke. Qhov tseeb tiag, Tshooj Lwj twb rhawv tau txoj kev tso tseg lawm. Ua ntej ib leej neeg yuav txawj zoo tau, yuav tsum cog kom muaj feem siab ntsws nplua nuj, ua neeg dawb huv, txoj kev taug yuav tsum ncaj ncees. Ntiaj teb neeg cov muaj nrim luaj tswv av, tswv teb tswv chaw, yeej peev leej muaj nyias li mooj kav los hwj coj nyias tsav neeg, txhim kho feem siab ntsws thaum me yau los, kom me nyuam loj hlob paub hwm tus Tswv, paub hwm niam hwm txiv, txawj hwm dej txuag thwv, hwm meej mom puag meej tswv, nyob ciam kav cai. Leej neeg yuav txawj zoo tau yog ua npaum li ntawd. Piv rau li Hmoob, niam txiv pog yawg txheej thaum ub yeej tsis tau muaj peev xwm, paub tsis tau txog tej yam zoo li no, tsuas yog yoo raws lub caij nyoog kev khwv noj nrhiav haus raws li ntuj xeeb teb txawm los xwb, tsuas muab caj ces xeem los tsav lub neej. Txoj kev qhuab qhia coj feem siab ntsws kom vam meej tiag tiag yeej tsis tau muaj. Vim li no, Hmoob cev zeej xeeb thooj sib xws li lwm tsav neeg li, tab sis feem siab ntsws cog tsis tau muaj lub zog dawb huv. Leej Cawm Seej txwm paj lug tsuas qhia hais tias Hmoob yuav tsum hloov kev taug hauv nruab siab, plhis ua neeg tshiab hauv nruab plawv, ua ib tug neeg siab ntsws vam meej nplua nuj lawm, nws yuav muaj tag txhua yam. Leej tib neeg pluag hauv feem siab ntsws ces nws pluag tag txhua tsav txhua yam. Leej tib neeg lub siab nplua nuj, koj cem nws tsis paub khib, koj ntaus nws tsis paub mob, nws tsis khaws lo lus phem los ua kev ntsim siab ci nyeem. Nws tuaj yeem ua zoo thiab hlub tau tus yeeb ncuab. Thaum kawg, nws yuav hloov tau tus yeeb ncuab los ua phooj ywg. Nws paub hais tias dej nros tsis yeej dej ntshiab, tus neeg phem siab muaj hnub yuav txawj ua zoo. Yog ib leej neeg phem poo cov zoo, ces nws yuav txawj zoo. Yog ib leej neeg zoo poo cov neeg phem, ces nws yuav txawj phem. Tus neeg txom nyem yog nws rau siab khwv, ces nws yuav txawj muaj. Txhua yam yuav txawj hloov pauv raws li lub caij lub nyoog, li Txhooj Keeb Cag Rhawv Phaj Fais Xeeb Luj Rhawv Sim tau hais tseg. Yam toob xij khwv tau ntawm tes noj ntawm ncauj, nws xeeb nyob hauv nruab siab ua ntej. Leej twg muaj kev ntshaw, leej ntawd yuav tau. Tus neeg siab nplua nuj yeej tsis tshaib plab ib zaug li. Ua ke ntawd yog ib tug neeg tshaib noj ntshaw haus, tus ntawd yog ib tug neeg txom nyem, tsis yog txom nyem yam nws tsis muaj, tab sis txom nyem siab ntsws, txawm muaj npaum li cas los yeej tsis txaus nws siab. Leej neeg lub siab nplua nuj dawb huv ncaj ncees yog lub zog loj tshaj ntawm txoj kev ua neej. Lub neej yug dua tshiab. Tshooj Lwj Mooj kav txoj kev ntseeg yug dua tshiab yog txoj kev rhawv ywj xeeb lug rau koj xaiv nyob rau lub ncua keeb sim neej faj keeb tshiab tiam 21 no. Koj tsis fim feeb me siab, nws yeej tsis khuv txwv koj lub siab yuam koj lub plawv kom ntseeg. Nws yuav tsis cawv, tsis nias hiam cai ib leeg twg li. Nws tsuas faj xis fis moo tuaj qhia rau sawv daws kom paub thiab sib cog kawm, sib pab txhawb lub neej nyob rau tiam 21 no, kom sawv daws hloov tau kev tig tau cev, caum kom cuag lub neej vam meej thiab thaj yeeb. Lub nra pheej xeeb rhawv txoj kev dawb huv ncaj ncees, pheej xeeb luj lim, vam meej thiab thaj yeeb. Leej Cawm Seej Soob Lwj qhia tseg hais tias txoj kev pheej xeeb suav hnub yuav ua lub teeb ci ntsa pom kev rau txhua leej. Thaum leej twg pom lub teeb ci, leej ntawd yuav ntsia pom txoj ncauj kev tawm mus rau lub ntuj thaj yeeb. Thaum ib leej twg pom tshab, nws yuav tau txais txoj kev tshav ntuj. Nws li nra xeev pom tshab txog txoj kev ywj pheej, ywj xeeb, xeev xav rhawv feem siab ntsws nplua nuj cog tuaj nruab plawv. Tsuas yog ib leej neeg uas muaj feem siab ntsws nplua nuj xwb thiaj yuav nyob nyab xeeb kom mus kawg lub ncua keeb sim neej. Leej neeg nplua nuj hauv feem siab ntsws yuav tsis tshaib noj, tsis ntshaw haus, tsis cib nyeej tsis xam txeem, tsis ciaj caub twv chim nrog leej twg. Ncua kev ua neeg tsuas muaj kuv nyob nyab xeeb, thaj yeeb, vam meej ncoo kov. Kev ntseeg yog ib txoj kev hloov pauv tus kheej kom txawj zoo nyob rau hauv lub ncua keeb sim neej. Peb ua neeg kom tau nyob lub yaj ceeb tsheej ntuj hauv ntiaj teb no, koj yuav txawj cog lus rau tus kheej mus taug txoj kev kaj siab, rhawv txoj kev ua zoo rau lwm leej. Nyob txog qhov twg koj zoo txog qhov ntawd, koj nyob nrog leej twg, leej ntawd zoo rau koj, vim koj txawj ua zoo rau lawv. Thaum ib leej neeg muaj kev ywj siab xaiv, ywj siab pheej nws txoj kev taug, tsis nco ntshaw, tsis hnov tshaib, tsis muaj kev cib nyeej xam txeem, nyob hauv lub siab tsuas muaj kev thaj yeeb nyab xeeb vam meej ncoo kov, paub txaus lees txais txoj kev txaus txawv txav hauv lub neej, txoj kev ua neeg txog caij ntsuav nyoog ces yeej yuav hloov pauv mus xwb. Thaum pom meej li no, leej ntawd thiaj li paub txog zuj zus lub yaj ceeb tsheej uas nws tau nyob hauv ntiaj teb no. Leej tib neeg nyias ntseeg lawm nyias lub siab, nyias muaj nyias li teej tug, nyias muaj nyias lub caij ntsuav haum lub nyoog, txog nyias keeb nyias mam li tau. Thaum leej neeg muaj txoj kev tsaus ntuj, nws mam li txawj nrhiav nws txoj kev tshav ntuj. Leej neeg dawb huv thiab txoj kev ncaj ncees tsis yog yuav mus nrhiav lawm rooj teb twg, tab sis yuav rov qab los nrhiav txoj kev zoo, kev thaj yeeb, kev vam meej ntawm tus kheej xwb. Leej tib neeg yuav txhob tos lub caij theem lub nyoog li, vim ib hnub lub caij nyoog lawm zuj zus tsis tos yus. Yog koj nyob dawb tsis ua dab tsi, ces koj twb poob qab lawm. Txoj kev ua neej nyob rau lub ncua keeb sim no, ib thaum luv zuj zus, tsis pes tsawg thaum xwb twb tag ib hnub lawm, tsis pes tsawg hnub twb dhau ua hli, tsis pes tsawg hli dhau mus ua xyoo. Zoo li tsis tau ntev, lub neej twb dhau lawm ntau nyeej thawj. Ncua keeb sim neej yog ib vuag dua xwb, tig tsis tau rov qab. Cev zeej xeeb lub zeej txhiaj ces muaj hnub yuav txawj ploj mus tag, tab sis yuav rhawv lub nra pheej xeeb txoj kev luj lim tso cia, txoj kev hlub kev ua zoo tso tseg. Lub koob npe tseem yuav nyob, ua chaw ntoj chaw thuv rau xeeb leej xeeb ntxwv lawm hnub tom ntej. Lub neej yug dua tshiab, lub tseem ntsiab, txoj kev zoo siab, koj caum koj thiaj yuav tau. Koj sej tos ces nws yuav dhau mus, vim yus lub neej nrog lub caij nyoog sib pus ya, txhua ntiag ntiv, txhua feeb koob. Nyab Xeeb ib tsoom mloog sawv daws, mam li rov sib fim dua lwm lub caij.